Kua mate tētahi o ngā pou o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora me Te Kōhanga Reo, a Pae Rūhā, nō Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou. He ruruhi whakairo i te kupu kōrero, rōreka ki te waiata, tau hoki ki te haka. I'd give her top marks for her song. Ka pai. Nāna anō ngā manu kōrero me Te Matatini i tīmata, ko ia hoki tētahi o ngā kaiwhakawā. Te tau 30 o tērā rautau ia i whānau mai ai ki Te Kaha. Ko ia te pōtiki o āna tuakana e rua. I runga i te e miki te harikoa taku pāpā whakapuru atu e ia te ingoa Joy ki roto. She was a joy, but she could be grumpy too. And what was so unique about Pai was her voice, and I will never forget that. E ngā iwi e whakarongo mai nā, tēnā koutou katoa. E rua ngā kūrua o te tangata, i pararaiha tētahi o ōna, engari i kaha tonu ia ki te karawhiu i tōna reo. Hei tā June Māriu, i whakarongo te tangata. I had the opportunity to work with her, making sure tika ana te reo ōku kōrero, that I, what I said in Māori was absolutely correct and could not be criticised. The bottom line is, I am a Māori. Always have been, always will be. E te whānau, mā te Atua tātou e tiaki i ngā wā katoa. Kia ora. Ka takoto ia ki te marae o Te Herenga Waka mō ngā pō e rua. Hai te Rātapu ka haria ki Pāhāoa marae i Te Kaha. Ko te Mane te rā o te nehu. Ngāhoia Wade, Te Karere.